John sut Kipana Thupha bung 16, chang 1. Nakipallhuh louna dinguva thu hicheng hi kaseipeh nahiuve. Chang 2. Amahon kikhopna a kona nahin kaidoh dingu ahi. Phat chu hung lhung ding ahi. Chutengle koi hile nathatchan u chu Pathen dinga naphatonga kingaito ding ahi. Chang 3. Amahon Pa le keima eihet lou jeh uva thil hicheng chu abol dingu ahi. Chang 4. Ahivangin hitiho phat chu ahung lhun tengle keima tah in kaseipeh sa chengseu hi nageldohna dinguva thu hicheng hi kaseipeh nahiuve. Keiman nangho kaumpi nahiuva ahile, atila patna kaseida ahi. Lhagao Theng natoh. Chang 5. Tuvanga eihinsolpa henga kache ding ahitai. Ahivangin, hoiya nache ding ham, tin koiman neidong pouve. Chang 6. Ahin thu hicheng chu najah jeh in nalungu lunghem adim jotai. Chang 7. Hijongle keiman nangho thutah beh kaseipeh nahiuve. Kache hi nangho dinga phajo ahi. Ijeh inem itile keima kache loule lhamonsah chu nahenguva hung lou ding ahi. Chang 8. Ama chu hunga chonset thudol, chonphat thudol, chule thutan thudol a vannoi mite themmo chan thudol ahetphotsah ding ahi. Chang 9. Chonset thudol chu ijeh ham itile amahon keima eitahsan pouve. Chang 10. Chonphat thudol chu ijeh ham itile keima Pa henga che ding kahi, chule nanghon keima neimu lou dingu ahitai. 11. Chule thutan thudol chu ijeh ham itile hiche vannoi pipupa thu kitan a ahitai. 12. Nangho jah a sei ding thu tamtah kaneije, hijongle tun nadol jou pouve. 13. Lhagao dihtah chu ahung teng vangle ama chun thutah lam jousea nangho napuihoi dingu ahi. Ijeh inem itile aman achama asei lou ding, ajahchan asei ding bou ahi. Chule khonung thusoh ding naseitohpeh dingu ahi. 14. Ama chun keima eichoi-at ding ahi. Ajeh chu kanei chengse chu aman alah a, nangho nahetsah dingu ahi. 15. Pa nei chengse chu aboncha keiya ahi. Hiche jeh a chu kanei chengse chu aman alah a, nangho nahetsah dingu ahi, kati ahi. Gimna chu kipana soh ding ahi. 16. Chomcha khat joule nanghon keima neimu lou dingu ahitai. Chule chomcha khat joule neimu kit dingu ahi, ati. 17. Hichea chun seijuiho khat le khat akihouvun, chomcha khat joule neimu lou dingu, chule chomcha khat joule neimu kit dingu, chule ijeh inem itile keima Pa henga che ding kahi, ati hi ipi eiseipeh u ham, akitiuve. 18. Hijeh chun amahon, chomcha khat jou ati hiche hi ipi atina ham, ipi asei ihepouve, akitiuve. 19. Adoh nomu chu Jesun ahen ajah uva, chomcha khat joule neimu lou dingu, chomcha khat joule neimu kit dingu, kati chu iti dol ahi, khat le khat kidongto a nahiuvem? 20. Keiman nangho tahbeh a kaseipeh nahiuve. Nangho nakauva namao dingu, vannoi mite vang chu kipah ding ahiuve. Nangho nalunghem dingu, ahivanga nalunghemnau chu kipana hung hidoh ding ahi. 21. Numei aso dinga anat tengle athohgim lheh jin, acha chu asohlhah teng vangle vannoiya mihem khat apen jeh chun akipah jin ahile, alungdon hesoh chu aheji tapoi. 22. Hiche banga chu nangho jong tua nalunghem u hi ahi, ahivangin keiman nangho kamu kit ding nahiuve. Chutengle nalungu kipah ding, chule hiche nakipanau chu koiman nalahpeh lou dingu ahi. 23. Hiche ni chule keima imacha neidoh lou dingu ahi. Keiman nangho tahbeh beh a kaseipeh nahiuve. Pa henga ima nathum ule aman keima mina napeh dingu ahi. 24. Tugei hin nanghon kaminin ima nathum hih laiuve. Nakipanau suhchamkima aumna dingin thumun, chutile namu dingu ahi. Keiman vannoi kajoutai. 25. Thu hicheng hi keiman nangho jah a alema kasei ahi. Alema seilouva phongtah a nangho Pa thu kahetsahna dingu phat hunglhung ding ahi. 26. Hiche ni chule kamina nathum dingu ahi, chule nangho dingin keima Pa henga taovinge, kati ahipoi. 27. Ijeh inem itile Pan amatah in nangho nangailuve. Ijeh inem itile nanghon keima neingailuvin, chule keima Pa a kona hung kahi natahsan tauvin ahi. 28. Pa koma kona vannoiya hunga kahin, vannoi kadalhah a Pa henga che kit ding kahi, ati. 29. Chutah in aseijuiten, Ven, nangman tun thu alema seitalouvin phongtah in naseiye. 30. Nangma ijakai hesoh nahin, mi koima nadoh ding chu nangaipoi. Hichu tun kaheuve. Hiche hin nangma Pathen koma kona hung nahi ti katahsanui, atiuve. 31. Jesun amaho chu adonbut in, Tua bou natahsan um? 32. Veuvin, nangho, nangma nangma a cheh a navahcheh soh keiuva, keima kachanga neidalhah dingu phat ahung lhunge, ahi, ahung lhung tai. Ahivangin keima kachang kahipoi, ijeh inem itile Pan keima eiumpi nai. 33. Nanghon keiya lungmonna namu theina dinguva thu hicheng hi najah uva kasei ahi. Vannoiya genthei hesohna naneijui. Ahivangin lungnomun, keiman vannoi kajou tai, ati. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.